Nyob zoo, hnub no ces peb yuav los ua nab vam noj na. Cov no ces yog cov qos na, yuav los npaj muab tshoj kom huv thiab yuav muab tev cov tawv no kom huv na. Thaum koj tev tas lawm ces kuj yuav muab coj txhoov ua tej dej me me li no, muab tshoj kom huv ces muab coj mus haus xwb na. Tam sim no ces kuj los teev dej kom dej npau npau ces yuav muab coj los haus xwb na. Tam sim no ces twb haus tau ib pliag lawm ces twb yuav siav thiab na. Haus ib pliag ntxiv kom siav zog no ces muab tshawv cia xwb na. Tam sim no ces yuav los npaj haus cov no lawm os. Teev dej kom npau npau ces mam muab coj mus haus thiab na. Tam sim no ces twb muab haus tau ib pliag lawm, ces nws kuj yuav siav thiab na. Ces yuav muab qhov pem thaj no coj los rau rau. Qhov pem thaj no rau tag ces ib pliag yuav muab qos coj los xyaw thiab na. Tam sim no ces twb muab qos coj los hau sib xyaw na, ces twb tau lawm na, ntxim qab kawg li os. Ces yuav npaj rau los noj xwb na. Ntxim qab kawg li na, los nrog peb noj ua ke na. Thaum muab rau tas no ces kuj yuav muab qhov kua kab thib no coj los rau thiab na, thiaj li qab os. Ces nrog peb noj ua ke lawm xwb os, tau lawm na. Ntxim qab thiab qab kawg li na.